consolation. J'avais rêvé de faire une œuvre de poète. Une œuvre remarquable en tout et si parfaite. Que l'univers entier eût été réjoui. Et de mes lyres fut resté comme ébloui. J'aurais voulu trouver des mots pour la souffrance. Pour toutes les douleurs exalter l'espérance. Chanter l'amour heureux qui gazouille et qui rit. L'adolescent qui croit. Le vieillard qui sourit. J'ai rêvé d'un beau livre aux pages immortelles. Pour chanter mon pays. Un livre aux pages telles. Que les morts. Sommeillant sous la lierre noircie. Du fond de leur tombeau m'aurait crié « Merci !» J'ai rêvé de la gloire, elle n'est pas venue, et je reste pour elle une triste inconnue. Mais je ne pleure pas le rêve s'il a fui, tous les trésors humains sont dans un mot de lui. Son âme est une sœur ardente de mon âme, et ma pensée à toute heure du jour l'acclame. Une main invisible unit notre destin. Nos regards entrevoient le même but hautain. Nul tercer à Dieu, nulle page d'un livre n'égale les instants que Dieu nous donne à vivre. Son langage est plus doux que la langue des dieux. Et les rythmes rêvés sont écrits dans ses yeux.